k'oˍ laˇ ve bon uiˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ awˬ hk'e nawˬ hui chaw kaꞈ chi teˇ hkui mui chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ve awˬ hk'aw lo pan vaiˉ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ paˇ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ kaꞈ pan vaiˉ chaw mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ pa caˇ liꞈ henˇ ve pan vaiˉ lo henˇ ve, ngaˬ ehˉ awˬ hk'e caˇ liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ henˇ gaꞈ g'a na yuˬ tuˬ awˬ hk'aw g'a ve naˇ yawˇ hui le, awˬ bawehˇ hk'aw loꞈ e leh na chehˇ ve. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw, ngaˬ pan vaiˉ lo g'a ve pan vaiˉ chaw, paw ve awˬ hk'e nawˬ shaˉ lo k'awꞈ paw ve nawˬ shaˉ chaw, pan vaiˉ lo g'a leh nawˬ shaˉ lo paw ve hk'aˇ laˇ hoꞈ hpehꞈ ve naˉ, oˇ hk'e ve chaw le. Hk'e te leh, ngaˬ htaꞈ bon maˍ tuˬ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ pon tcuhˉ peuˬ lo ngaˬ hui jehˬ daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ leh jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ g'awˇ shehˍ hpaˇ Reverend Doctor Lazarus aˬ htoꞈ ma k'oˆ k'oˆ le k'oˆ k'o, hkawˇ yehˬ kaꞈ te laˇ k'oˆ ve, hkawˇ yehˬ te ve chi yawˇ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ leh, ngaˬ hui hkanˉ chaw lehˬ hkawˇ yehˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ maˇ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chi kaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ ngaˬ pa chi awˬ kawˉ ciˬ awˬ moˍ ve naˍ, 1950 hpaˆ 60 awˬ kaˬ lo hehˉ, ngaˬ hui neˇ a ciˉ shiˍ puiˉ laˬ awˬ na. Oˇ htaˇ awˬ kawˉ ciˬ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ htaˆ naˍ, pan vaiˉ pon tcuhˉ peuˬ ve oˉ k'oˍ htaˆ naˍ, saˍ laꞈ lonˉ Jacob Pan hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'awꞈ ne naˍ tiˉ k'o ngaˬ maˇ shiˍ-oˬ. Yawˇ MBC siˉ viˉ g'a k'ai ve ceˇ. MBC siˉ viˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ taw ve nyiˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, hkanˉ KBC teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ te ve, yawˇ Laˇ huˍ awˬ tan k'ai leh na ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ chehˇ ve k'o laˬ, na chehˇ ve naˉ ne le, oˇ ve liꞈ hkawˇ yehˬ te ve aꞈ. Laˇ huˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, a loˇ hkanˉ saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ te ve kaꞈ, mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi k'oˆ ve naˉ, maˇ hawˍ daꞈ law tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ yawˇ hkanˉ chaw hpehꞈ leh nyi ma yaꞈ taw ve hk'e leh k'awꞈ k'ai ceˇ. Teˇ hkui k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ la le k'oˆ k'o, hkanˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, a loˇ Laˇ huˍ saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te leh shu dawˬ jaˇ law tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ pa awˬ hk'e nyiˇ paˉ mehˆ hpfuhˇ g'a yaꞈ taw ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ peunˍ taˍ naˉ, oˇ hk'e te leh yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ Laˍzaˍruˆ ngaˬ htaꞈ, ngaˬ hui hkanˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hkawˇ yehˬ te tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Kaˆ chiˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, pawehˇ te leh liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpaw leh yawˇ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ hkui yoˬ, laꞈ mi shiˍ jeˬ mvuhˇ naw yaˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e, oˇ ngaˬ hui hkanˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chi yawˇ hui 209 hkawꞈ biˇ ve pawehˇ saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ kaˬ la htaˇ, chiˇ mvuh ve pawehˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi k'awꞈ te maˍ la tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ tanˬ ve pawehˇ maˇ heˆ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ saˍ naˍ hpehꞈ ve law. Ngaˬ lehˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi chaw kaꞈ puꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo shaˍ saˍ naˍ teˇ hk'a hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ saˍ naˍ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ saˍ naˍ 100 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ ve, cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ oˇ ve hk'aˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ a yehˇ tanˬ uiˍ ve naˉ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ la htawˇ, hpehꞈ peuˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi cawˇ ve yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ shawˍ. Yaꞈ nyi kaiˉ kaˉ naˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ awˬ bon daꞈ jaˇ leh cawˇ jaˇ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ saˍ naˍ 100 hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Nyi chi ma ve htaꞈ htawˇ, nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ lawn, haꞈ ve awˬ lawn, nawˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yawˇ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi mvuhˇmiˬ lo hpawˇ htawˇ, ngaˬ hui aˉ vaˬ yaˇ, Laˇ hoˍ yaˇ, hk'aˇ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi cawˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Le, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ awˬ baˬ hpawˇ chaw maˇ shu daꞈ g'aꞈ k'oˆ ve, Saˍlaˍlonˉ yawˇ tawˇ yaw ve, Ngaˬ awˬ caˇ peuˬ hkawꞈ nawˉ yawˇ tawˇ a ciˉ yaw laˇ sheˍ k'oˆ ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ yaw laˇ sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ kawꞈ leuˇ sheˍ ve ngaˬ g'aꞈ a ciˉ chehˇ chi teˇ hkui, a ciˉ chehˇ maˇ sha leh, ngaˬ awˬ ha htawnˍ te a ve, Laˇ huˍ hkawˇ te leh kaꞈ a ciˉ yaw laˇ sheˍ, hk'a peu-eˬ a laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ sheˍ k'o, yaꞈ nyi hpaw maˍ laˇ gaˇ ve ngaˬ leuˇ sheˍ k'oˆ maˬ, nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ sha le. Hpaw maˍ piˇ gaˇ ve, Saˍlaˍlonˉ yawˇ yaw laˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui hk'aˇ yaˇ aˉ vaˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Oˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ paˍ hpawˇ awˬ to ngaˬ hui chaw ceuˬ maˇ sho daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la shiˍ la puiˉ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ Jubilee, Jubilee awˬ lawn kaꞈ Saˍlaˍlonˉ teˇ hpaˍ maˍ jaˇ hehˉ, nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ jaˇ hehˉ, ngaˬ tcuhˉ tcaꞈ teˇ k'o maˇ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui hkanˉ chaw k'o, Jubilee gaˬ la-oˬ k'oˆ k'o leh, jo lo lonˉ dawˆ ve yoˬ. Jo lo k'oˆ ve htaˇ, oˇ, piˇ chawˇ hui kaꞈ ngaˬ hui hkanˉ chaw kaꞈ dawˆ ve naˉ ne le, oˇ ve jo lo ceh tiˉ k'oˆ ve le. Maˇ oˇ le. Bon lo, bon lo le. Ngaˬ k'oˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a mehˍ. Bon lo oˇ ve, chi hui ve dawˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, ปางไว้ศาสนา iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve ศาสนา teˇ ha hk'awꞈ biˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, teˇ ha pawˆ dawˆ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hkanˉ chaw yaꞈ nyi pawehˇ teˇ hkui te laˇ ve yoˬ. Teˇ ha hk'awꞈ, teˇ ha pawˆ deˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ deˇ laˇ ve naˉ, chi maˇ heˆ dawˆ, deˇ ve, dawˆ ve naˉ ne le. Teˇ pawˆ dawˆ, kaꞈ dawˆ laˇ ve naˉ. Chi kaꞈ a yeˇ uiˍ a. Ngaˬ oˇ ngaˬ hui hkanˉ chaw maꞈ bawˆ daꞈ jaˇ leh, siˉ chawnˍ k'oˆ ve hpaw tuˇ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ, haꞈ g'awˇ ve chaw maˇ jaˇ. Ngaˬ kanˉ g'awˆ shehˍ hpaˇ te htaˇ, oˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui ve nehˬ siˉ ve ve aꞈ kanˉ g'awˆ shehˍ hpaˇ kaꞈ te, oˇ hk'aw htaˆ kaꞈ te laiˉ ceuˬ te ve yoˬ. Hpu tanˇ kuiˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, feu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, teˇ ha yaꞈ hk'aiˍ nuˇ awˬ hk'aw lo ดาตมะ tiˉ ceh tiˉ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui kaꞈ paˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, chi maˇ ceh tiˉ maˇ maˇ htawˇ ngaˬ hui ve hpu tanˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ lehˬ oˇ hk'e ve nyi ma cawˬ ve, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui ปางไว้ศาสนา teˇ ha k'awꞈ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ tsaꞈ iˉ teˇ maˬ te ve, ngaˬ hui ve hpu maˇ heˆ mehˍ. Shu ve hpu, ngaˬ oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ g'a k'ai htaˇ g'a la ve hpu hk'a tehꞈ tuˉ keu taˍ ve k'oˆ laˇ. Faˉ taˍ leh chi teˇ hkui yuˬ tawˆ ve mehˍ. Awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Teˇ ha hk'awꞈ biˇ htaˇ, သမိုင်းဝင် hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, teˇ ha mehˍ, teˇ ha ceh teˇ keu a ve, aˬ htoꞈ ma hpu tiˉ k'oˆ ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ. Saˍ laꞈ yoˬ k'ai ve le. Chi တန်ဖိုးတအားထားတယ်ပေါ့လေ ပြောချင်တာ တအားလေးလေးနက်နက် ngaˬ awˬ hpoˆ te ve naˉ, oˇ hk'e te leh, maˇ tanˇ kaꞈ သမိုင်းဝင် kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, a ciˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Hpu tanˇ laˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, a shu htaˇ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ htaˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le awˬ chawˇ te leh, laꞈ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui te ve, laꞈ k'awꞈ caˉ leh te laˇ ve, te laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ baˬ hpawˇ awˬ to maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, yonˍ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, cawˇ daꞈ heuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve k'oˆ kanˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ veuˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ veuˬ, nyi ma cawˇ daꞈ veuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ te leh chi dawˇ dawˇ daꞈ ve yonˍ hkanˇ te leh, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw hpawˇ k'ai ve, yaꞈ k'aw ve awˬ na hpawˇ naˍ, awˬ hawˉ hpawˇ naˍ maˇ shiˍ. K'ai k'o naˆ, laiˉ ceuˬ hpawˇ lo pan ve chaw maˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ shiˍ chehˇ law, mawˬ chehˇ law le. Yaꞈ nyi chaw kaꞈ chehˇ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu k'ai k'o naˆ hpawˇ lo k'ai ve chaw kawˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le, aˬ sheh htaˇ ngaˬ po lo lonˉ dawˆ ve chi kawˆ laˇ loˬ, kawˆ laˇ loꞈ tehꞈ k'oˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ htaˇ ngaˬ hui chi bon yehˬ lo cawˇ yehˬ taˆ htaˇ, oˇ hpawˇ ngaˬ hui pa leˬ law, chaw hpawˇ ngaˬ hui chaw kaꞈ te leh taˆ la ve chaw kaꞈ bon lawˬ ve le. Jo lo dawˆ laˇ k'o hk'a peuˬ laˬ ve, chi teˇ hkui kaꞈ jo lo dawˆ chehˇ naˍ maˇ shiˍ le. Dawˆ htaˇ hk'a peuˬ hpoˆ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve chi pan vaiˉ ve ศาสนา teˇ ha hk'awꞈ biˇ-oˬ, jo lo lonˉ, po lo lonˉ dawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ oˇ ve teˇ ha pa chi teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yonˍ hkanˇ chi maˇ cawˇ le laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Dawˇ nyi aˬ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ caˇ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ henˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la mvuh la shiˍ la puiˉ la ve le. Chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi shu awˬ hk'aˬ hk'e bon maˍ puiˉ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ oˇ teˇ nyi ceh tiˉ aˉ miˇ haˉ naˬ ceh tiˉ ngaˬ Facebook lo teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ရိုးရာယဉ်ကျေးမှု မိရိုးဖလာ ယုံကြည်နေသောသူများ အမြန်ထွက်လာကြပါ oˇ hk'e k'oˆ ve. Oˇ, teˇ ha hk'awꞈ biˇ k'o ရိုးရာ hpehꞈ k'ai law le. ရိုးရာ hpehꞈ k'ai-oˬ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ liˇ hk'e le ceh tiˉ te ve chaw kaꞈ cawˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kawꞈ hk'e ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ laˬ piˇ ve awˬ saˍ laꞈ Yoˇdaꞈ danˬ hpehꞈ ve. Saˍ laꞈ Yoˇdaꞈ danˬ awˬ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve chi awˬ kuiˬ le, yuˬ la ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ shiˍ naˉ, awˬ shiˍ, awˬ yawˇ yuˬ la paˍ hpehꞈ ve. Teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon naˍ maˇ kaˇ siˉ awˬ hk'e le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ hui hkanˉ chaw kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hui shehˆ g'aˇ paˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pon kaꞈ oˇ nawˇ hpaˇ lo iˉ kaˆ tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ pon kaꞈ paˇ ve, caˇ liꞈ awˬ g'uˇ suhˍ taˆ ve hkanˉ chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ pa hpehꞈ ve le. Chi ngaˬ hui vaˬ cawˇ aˉ ve maˇ heˆ. Awˬ meh bu tuˬ ngaˬ naꞈ taweh k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn chaw kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ mi ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve, ngaˬ hui awˬ bon daꞈ jaˇ. Chi taw taw daꞈ ve awˬ yawˇ yonˍ hkanˇ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi hkanˇ maˇ suh leh awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ k'awꞈ k'ai ve chi hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'ai k'o naˆ laiˉ kaˬ lo paˇ chehˇ law. Dawˇ hpfuhˆ cehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, dawˇ nyi cawˇ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˇ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Kawꞈ laˇ loˬ. Yaꞈ nyi chaw kaꞈ maˇ mui chehˇ taˍ k'oˆ kaꞈ, chaw kaꞈ mui chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ yonˍ hkanˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh tcuhˉ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ k'aw လမ်းမှားသွားသောသူများ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu hk'awꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, k'awꞈ gu hk'awꞈ a veuˬ. Haˉ k'awꞈ laꞈ. Shu teˇ hpaˍ co ha hpawˇ ceh teˇ te law. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi, awˬ to hpawˇ nyi ma co ha awˬ pon yawˇ hui tcuhˉ caꞈ maˇ dawˇ nyi. Nawˬ yonˍ la k'o, nawˬ geh ve le hpu tanˇ g'a tuˬ, ကျေးဇူးတော် ဘယ်လိုခံစားရမယ်, ဘယ်လိုယုံကြည်ရမယ်, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ g'a tuˬ ceh tiˉ k'oˆ leh, yawˇ hui geh lo ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ yoˬ peuˬ. Oˇ hk'e te mehˍ, chi ngaˬ hehˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ hk'e te ve chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ shiˍ la tuˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve bon htaꞈ dawˇ nyi leh g'aw nyi leh, g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'anˉ chaw k'oˆ, oˇ ve taˍ kawˍ k'oˆ ve, oˇ miˬ kuiˬ lo hkui sheh oˇ hk'e naˆ keu ve naˉ, g'aˇ hteꞈ naˆ keu ve, oˇ ve aꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ la k'oˆ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ, nyi ma oˇ miˬ kuiˬ aꞈ g'aˇ hteꞈ naˆ, hteˆ keu ve naˉ le, oˇ hk'e te ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui taˍ k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 133 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ naꞈ, oˇ ve teˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ le, nyi ma hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma nyi sha tuˬ uiˍ le, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui Laˇ huˍ hk'a peuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve hk'a peuˬ leh, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ danˬ leh chi saˍ laꞈ maˇ kaˆ zanˇ hui, saˍ Pawˇluˆ hui ke te leh yonˍ leh g'a henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve chaw teˇ teˇ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hk'anˉ chaw k'oˆ keu ve naˉ le, ngaˬ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peuˬ cawˇ daꞈ hui daꞈ leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te k'o, hkanˇ maˆ shawˍ chi aˬ htoꞈ ma le, chi heˆ ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma maˇ ve le. Chaw taw taw maˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, G'uiˬsha ve bon hk'aˬ ma uiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ ve naˉ, chi htaꞈ dawˇ nyi cawˇ. G'uiˬsha bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve, ศาสนา saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, a sheh htaˇ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ awˬ viˉ nyi, awˬ nyi paˍ g'aw k'ai peuˬ. Oˇ htaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ yoˬ hehˉ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ chehˇ ve naˉ, yawˇ geh lo aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ la tuˬ naˍ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ na tuˬ naˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ leh tawˇ yaw daꞈ taˍ k'oˆ ve chaw yoˬ. Piˇ nyaˆ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ maˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve piˇ nyaˆ tawˇ hkawˇ lo hk'aˬ ve teˇ maˬ uiˍ jaˇ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ haꞈ-oꞈ, haꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve k'oˆ ve laˇ. Nawˬ leh caˉ daꞈ chehˇ ve naˉ neˬ le. Awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ chehˇ-oˆ. Oˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve leh awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ shiˍ-aw hehˉ. Chi lehˬ nyiˇ maˬ bui daꞈ ve hk'e leh shuˍ hpehꞈ kaꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ htawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu taˍ cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ ponˬ laˬ taˍ ve February ha pa htaˇ hehˉ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ pawˍ lo ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi aˉ vaˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hkanˉ chaw yoˬ. Yawˇ yehˬ suhˉ taˆ leh yawˇ geh k'ai ve, yawˇ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ aˬ htoꞈ ma te la le k'o, pawehˇ te chehˇ ve, yehˬ suhˉ taˆ tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui gaˬ htaˇ, oˇ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo tcuh kaꞈ te laiˉ ceuˬ ngaˬ hui k'ai k'o, yawˇ yaꞈ tawˆ leh, oˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ-oˬ lawˇ k'oˆ leh faˉ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui gaˬ ve shawˉ pawˍ hkeh yawˇ ve yehˬ suhˉ taˆ pawehˇ law bon lawˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mui chehˇ, sheh k'ai tuˬ naˉ bon lawˬ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ, oˇ Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ 2000 g'aˇ ceh, 2000 hpaˆ cawˬ ve ceh, kuˬ te-a ve, kuˬ te leh, nuˇ kaꞈ vaꞈ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ hkeh hk'aˬ nyiˇ hkeh naˬ dawˆ te-a ve, nawˬ hui shu maˇ heˆ mehˍ, hkehˇ chaw maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te caˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ te caˇ ve naˉ neˬ le. Yawˇ hui mvuhˇ pawˍ ve chaw hpehꞈ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ ve, teˇ hkui yehˬ miˉ hpaw tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, oˇ byawˇ oˆ-ehˍ maꞈ tehꞈ k'oˆ ve laˇ, piˇ chawˇ hkawˇ yehˇ ve naˉ, boˆ tehꞈ le. Oˇ ve bawˆ ve k'oˆ ve laˇ, tuˉ ve le, tuˉ ve, oˇ yehˇ, yawˇ ve yehˬ Yehˬ miˉ lo maˇ la luꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ hui oˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve aˬ htoꞈ ma, nawˬ oˇ ve dawˆ tuˬ kaꞈ hk'a peuˬ hk'a ma ma Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ. Hk'a tehꞈ huˉ chehˇ htaˇ, yawˇ oˇ ve tuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ byaꞈ oˬ a lo lo lo, aˬ laꞈ teˇ ha shehˉ hkeh gaˬ la hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve, a lo lo oˇ hkeh ma ma bawˆ ve aˬ laꞈ hkeh yawˇ yehˬ paˇ gaˬ htaˇ kawehꞈ kawehꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma kaꞈ k'awꞈ te taˍ shawˍ ma. Oˇ hk'e te leh oˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ yawˇ hui oˇ ve kaꞈ hkeuˆ htaˇ kaꞈ, vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma htaˇ ma tcuhˍ kaꞈ k'awꞈ te taˍ piˇ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ bon maˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ leh le, nawˬ hui daꞈ jaˇ, shinˉ nyi kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ k'oˆ ve, shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ kaꞈ bon yehˬ lo bon taˇ lawˬ loˬ ceˇ, chaw kaꞈ lawˬ k'oˆ peuˬ neˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ maˇ hehˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ yehˬ lo kanˉ te tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ bon yehˬ lo bon g'a lawˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ, ngaˬ k'oˆ k'awꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve naˉ, pawehˇ lonˉ te ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ leh, nawˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve nawˬ hui mvuhˇ pawꞈ chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ chaw awˬ viˉ awˬ nyi hk'a le shawˍ leh, awˬ chawˇ te ve chi, haꞈ ve chi awˬ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh a loˍ maˇ cawˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ngaˬ. Chaw yaˇ chaw, nawˬ leh caꞈ awˬ ku awˬ paˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ te ve awˬ daꞈ jaˇ. Hkanˉ chaw hpehꞈ ve, hkanˉ yehˬ hpehꞈ ve htawˇ, Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ chi ma ma kuˬ hpoˆ leh pawehˇ lonˉ te ve, ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui awˬ chaw awˬ ku awˬ paˉ chaw htaꞈ haꞈ ve, awˬ chawˇ te ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha leh maˇ shuˍ daꞈ, maˇ cawˇ daꞈ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ve chehˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ lo chehˇ ve hkanˉ chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh tiˉ chiˇ nyi leh, awˬ ku awˬ paˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh maˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ piˇ k'oˆ piˇ ve le. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ maˇ k'awꞈ chehˇ puiˉ law tehꞈ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw chi nyiˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ca liꞈ chi lehˬ a yehˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha leh kaꞈ g'a cawˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ ku awˬ paˉ chehˇ ve chaw kaꞈ g'a cawˇ daꞈ ve, nawˬ hui Laˇ huˍ ceh tiˉ nyi ma cawˇ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hkanˉ yaˇ, aˉ vaˬ yaˇ, piˇ chawˇ yaˇ, laiˉ ceuˬ leh kaꞈ g'a cawˇ daꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi lawˬ, G'uiˬsha ve chaw lawˬ le. Oˇ hk'e g'a cawˇ daꞈ htaˇ, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Laˇ huˍ awˬ moˍ, Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ, bon kanˉ te tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ. Hkanˉ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, hkanˉ yaˇ kaꞈ, a hk'a yaˇ kaꞈ awˬ meh k'awꞈ puˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ caˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, chi nyiˇ maˬ htaꞈ taˇ hpaˆ taˍ, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ taˇ te. Nyiˇ maˬ ve chi nyiˇ maˬ awˬ hk'e hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Uiˍ jaˇ ve kaꞈ chi yoˬ ceˇ. Teˇ leh nyiˇ k'oˆ ve naˉ, teˇ nyiˇ k'oˆ kaꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ. Chi lehˬ piˇ nyaˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ ha hkawꞈ biˇ-oˬ, ha lehˬ jaˇ. Teˇ ha hkawꞈ biˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ k'ai tuˬ ve, ca tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ ve naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A loˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Chi teˇ hkui htaꞈ shiˍ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve chaw kaꞈ k'awꞈ cawˬ shawˍ. A loˉ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve ศาสนา teˇ ha hkawꞈ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve, ปางไว้ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve ศาสนา teˇ ha hkawꞈ biˇ ve pawehˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˬ loˍ lonˉ dawˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yonˍ hkaˆ chi awˬ ngaˬ hui awˬ bon cawˇ jaˇ-oˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hkanˉ chaw teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ gaˇ ve, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ k'ai k'oˆ-aˬ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ tanˬ tuˬ maˇ heˆ-oˬ ce. Ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh coˇ caˇ leh, g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ ปางไว้ ศาสนา teˇ ha gawꞈ biˇ ve pawehˇ lonˉ lo, pawehˇ lonˉ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, ponˬ tcuhˉ peuˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, nehˬ shiˉ venˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ la ve awˬ nyi awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha yuˬ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh tawˆ tcuh g'a ve ponˬ tcuhˉ peuˬ chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la piˇ-oˬ tehꞈ, chi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ.